Psaume 30. Prière du Christ sur la croix. Pour la fin, psaume de David, quand il était hors de lui-même. En toi, Seigneur, j'ai mis mon espérance, que je ne sois pas confondu pour l'éternité. En ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille, hâte-toi de me délivrer. Sois pour moi un Dieu protecteur, une maison de refuge pour me sauver. Car mon appui et mon refuge, c'est toi, et à cause de ton nom, tu me conduiras et tu me nourriras. Tu me tireras de ce filet qu'ils ont caché devant moi, car tu es mon protecteur, Seigneur. En tes mains, je remets mon esprit. Tu m'as racheté, Seigneur, Dieu de vérité. Tu hais ce qui s'attache à ce qui est vain et vide. Pour moi, j'ai placé mon espérance dans le Seigneur. Je me réjouirai et j'exulterai en ta miséricorde, car tu as regardé mon humilité. Tu as sauvé mon âme de ses angoisses. Tu ne m'as pas livré captif aux mains des ennemis. Tu as mis au large mes pas. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis dans la tribulation. Ta colère a troublé mon œil, et aussi mon âme et mes entrailles. Car toute ma vie s'est consumée dans la souffrance, et mes années dans les gémissements. Ma force a succombé sous la misère, et le trouble a envahi mes os. Pour tous mes ennemis, je suis devenu un objet de mépris, et plus encore pour mes voisins. Ceux qui me connaissent me redoutent, ceux qui me voient au dehors s'enfuient loin de moi. J'ai été oublié comme un mort, loin du cœur, je suis devenu comme un vase mis au rebut. J'ai entendu les accusations de la foule amassée alentour, quand ils se sont réunis tous ensemble contre moi. Ils ont tenu conseil pour m'ôter la vie. Et moi, j'ai placé en toi mon espérance, Seigneur. J'ai dit, tu es mon Dieu, mon sort est entre tes mains. Délivre-moi des mains de mes ennemis et de ceux qui me persécutent. Fais resplendir ta face sur ton serviteur. Sauve-moi dans ta miséricorde. Seigneur, que je ne sois pas confondu, car je t'ai invoqué. Qu'ils soient couverts de honte les impies, et qu'ils descendent aux enfers. Que deviennent muettes les lèvres fourbes qui profèrent l'iniquité contre le juste, avec orgueil et mépris. Quelle est grande, Seigneur, l'abondance de ta suavité, que tu as réservée en secret pour ceux qui te craignent. Tu l'as fait éprouver à ceux qui placent en toi leur espérance, en face des fils des hommes. Tu les cacheras dans le secret de ta face, loin du trouble des hommes. Tu les protégeras dans ton tabernacle, loin de la contradiction des langues. Béni soit le Seigneur, car il a fait pour moi des merveilles de miséricorde dans une cité fortifiée. Et moi, quand j'étais hors de moi-même, je disais, j'ai été rejeté loin de tes yeux. Mais tu as écouté la voix de ma prière quand je criais vers toi. Aimez le Seigneur, vous tous ses saints, car le Seigneur recherche la vérité, et il rend leur dû à ceux qui font l'orgueilleux. Prenez courage, que votre cœur soit ferme, vous tous qui espérez dans le Seigneur. Psaume 31, prière du pécheur pardonné. De David, psaume de sagesse. Bienheureux ceux dont les iniquités ont été remises et dont les péchés ont été couverts. Bienheureux l'homme à qui le Seigneur ne compte plus son péché et qui n'a pas de fraude dans la bouche. Parce que je taisais mon péché, mes os se consumaient à force de crier tout le jour. Car jour et nuit ta main pesait sur moi. J'étais réduit à la misère tandis qu'une épine me perçait. Alors j'ai reconnu mon péché et je n'ai plus caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai contre moi mon iniquité au Seigneur. Et toi, tu as remis l'impiété de mon cœur. Pour sa faute, chacun des saints te priera au temps convenable. Quand viendra le déluge des grandes eaux, elles ne pourront l'atteindre. Tu es mon refuge contre la tribulation qui m'enserre, mon allégresse, délivre-moi de ceux qui me cernent. Je te donnerai l'intelligence, je t'apprendrai la voie à suivre, j'arrêterai mes yeux sur toi. Ne soyez pas comme le cheval et le mulet qui n'ont pas d'intelligence. Serre avec la bride et le frein, ô Dieu, la bouche de ceux qui ne s'approchent pas de toi. Nombreux sont les tourments du pécheur, mais la miséricorde du Seigneur entoure celui qui a placé en lui son espérance. Réjouissez-vous dans le Seigneur et exultez, ô justes.
Glorifiez-vous en lui, vous tous qui avez le cœur droit. Psaume 32. Hymne sur la création et la rédemption. De David. Exultez les justes dans le Seigneur, aux hommes droits convient la louange. Confessez le Seigneur sur la cithare, jouez-lui un psaume sur la harpe à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau, jouez-lui un psaume avec beauté au son des acclamations. Car la parole du Seigneur est droite, et toutes ses œuvres sont fidélité. Le Seigneur aime la compassion et la justice, de la miséricorde du Seigneur la terre est remplie. Par le verbe du Seigneur, les cieux ont été affermis, et par l'esprit de sa bouche toute leur puissance. Il rassemble comme dans une outre les eaux de la mer, il retient dans des réservoirs les abîmes. Que toute la terre craigne le Seigneur, que tous les habitants de l'univers tremblent devant lui. Car il a dit et tout a été fait, il a commandé et tout a été créé. Le Seigneur déjoue les projets des nations, il renverse les pensées des peuples, et il renverse le dessein des princes. Mais le dessein du Seigneur demeure à jamais, les pensées de son cœur de génération en génération. Bienheureuse la nation qui a pour Dieu le Seigneur, le peuple qu'il s'est choisi en héritage. Du haut des cieux le Seigneur regarde, il voit tous les fils des hommes, et la demeure qu'il s'est préparée. Il regarde tous les habitants de la terre, lui qui a modelé à part le cœur de chacun, qui pénètre toutes leurs actions. Le roi n'est pas sauvé par toute sa puissance, et le géant ne trouve pas le salut dans sa grande force. Pour sauver, un cheval n'est que mensonge. Ce n'est pas dans l'abondance de la force qu'il trouvera le salut. Mais les yeux du Seigneur sont sur ceux qui le craignent, et sur ceux qui ont mis leur espérance en sa miséricorde, pour qu'il délivre leur âme de la mort et les nourrisse dans la famine. Notre âme attend le Seigneur, car il est notre secours et notre protecteur. En lui se réjouira notre cœur, et dans son saint nom nous avons mis notre espérance. Que ta miséricorde, Seigneur, vienne sur nous comme nous avons mis en toi notre espérance. Psaume 33. Douceur de Dieu pour le pauvre et châtiment de l'impie. De David quand il contrefit son aspect devant Abimélec et se fit chasser par lui et s'en alla. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sera sans cesse dans ma bouche. Mon âme se glorifiera dans le Seigneur, qu'il m'entende les doux et se réjouissent. Magnifiez avec moi le Seigneur, et exaltons tous ensemble son nom. J'ai cherché le Seigneur et il m'a exaucé, et il m'a délivré de toutes mes tribulations. Approchez-vous de lui et soyez illuminés, et vos visages ne seront pas couverts de honte. Ce pauvre a crié, et le Seigneur l'a exaucé, et de toutes ses tribulations il l'a sauvé. L'ange du Seigneur établira son camp autour de ceux qui le craignent, et il les délivrera. Goûtez, et voyez combien le Seigneur est doux. Bienheureux l'homme qui met en lui son espérance. Craignez le Seigneur tous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les riches sont devenus pauvres et affamés, mais ceux qui cherchent le Seigneur ne seront privés d'aucun bien. Venez mes fils, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte du Seigneur. Quel est l'homme qui veut la vie, qui désire voir des jours de bonheur? Garde ta langue du mal et tes lèvres de dire des fourberies. Détourne-toi du mal et fais le bien, cherche la paix et poursuis-la. Les yeux du Seigneur sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs supplications. Mais la face du Seigneur se tourne contre ceux qui font le mal, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes ont crié, et le Seigneur les a exaucés, et il les a délivrés de toutes leurs tribulations. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé, il sauvera ceux qui sont humbles en esprit. Nombreuses sont les tribulations du juste, mais de toutes le Seigneur les délivrera. Le Seigneur veille sur tous leurs os, pas un ne sera brisé. Funeste sera la mort des pécheurs, et ceux qui haïssent le juste trébucheront. Le Seigneur rachètera l'âme de ses serviteurs, ils ne trébucheront pas tous ceux qui mettent en lui leur espérance. Psaume 34. Prière du Christ dans sa passion. De David. Fais justice, Seigneur, de ceux qui me traitent injustement. Combats ceux qui me combattent. Prends tes armes et ton bouclier, élève-toi pour me secourir. Tire ton épée,
et ferme le passage à ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils rougissent et soient confondus, ceux qui cherchent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient couverts de honte, ceux qui ruminent le mal contre moi. Qu'ils soient comme la poussière que le vent emporte, et que l'ange du Seigneur leur apporte la tribulation. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange du Seigneur les poursuive. Car sans raison ils ont caché un piège pour me perdre, sans motif ils ont couvert mon âme d'outrage. Que vienne sur eux un piège à l'improviste, que le filet qu'ils ont caché les enserre, qu'ils tombent dans leur propre piège. Alors mon âme exultera dans le Seigneur, elle trouvera ses délices dans son salut. Tous mes os diront, Seigneur, Seigneur, qui est comme toi pour délivrer le pauvre de la main du plus fort, le pauvre et l'indigent de ceux qui les dépouillent. Des faux témoins se sont levés contre moi, sur des faits que j'ignore ils m'ont interrogé. Ils m'ont rendu le mal pour le bien, ils n'ont offert que stérilité à mon âme. Et moi, tandis qu'ils m'accablaient, je me revêtais d'un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, et ma prière revenait en mon sein. Comme un proche, comme un frère, je les aimais, tel un homme assombri par l'affliction, j'étais humilié. Mais eux, ils se sont réjouis à mes dépens, ils se sont rassemblés. Leurs fouets se sont abattus ensemble sur moi, et je ne savais pas pourquoi. Ils ont été divisés, mais ils n'ont pas été touchés de componction. Ils m'ont éprouvé, ils m'ont couvert de moqueries, ils ont grincé des dents contre moi. Seigneur, quand donc regarderas-tu ? Restaure mon âme, délivre-la de leur méchanceté. Arrache au lion mon unique. Je te confesserai dans la grande église, parmi un peuple nombreux je te louerai. Qu'ils ne se réjouissent pas à mes dépens ceux qui me combattent injustement, ceux qui me haïssent sans raison et se font des clins d'œil. Car ils me disent des paroles de paix, mais dans leur fureur ils ruminent la tromperie. Ils ouvrent largement contre moi leur bouche, ils disent très bien, nos yeux ont vu sa ruine. Tu as vu, Seigneur, sors de ton silence. Seigneur, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi, Seigneur, et sois attentif à me rendre justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Seigneur mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent plus à mes dépens. Qu'ils ne disent plus dans leur cœur, très bien, qu'ils ne disent plus, nous l'avons dévoré. Qu'ils rougissent et soient confondus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient couverts de honte et de confusion, ceux qui parlent avec insolence contre moi. Qu'ils exultent et soient dans l'allégresse, ceux qui voulaient que justice me soit rendue. Qu'ils disent sans cesse que le Seigneur soit magnifié, ceux qui souhaitaient la paix à son serviteur. Et ma langue méditera ta justice, tout le jour elle redira ta louange. Psaume 35. Malice de l'impie et bonheur du juste. Pour la fin du serviteur du Seigneur, David. L'impie a résolu en lui-même de pécher. La crainte de Dieu n'est pas devant ses yeux, car il a rusé avec lui-même pour ne pas découvrir sa faute et la haïr. Les paroles de sa bouche ne sont qu'iniquité et tromperie. Il n'a pas voulu avoir l'intelligence pour faire le bien. Il a ruminé l'iniquité sur sa couche, il s'est engagé dans toute voie mauvaise. Il n'a pas haï le mal. Seigneur, ta miséricorde est dans le ciel, et ta vérité atteint les nuées. Ta justice égale les montagnes de Dieu, tes jugements sont profonds comme le grand abîme. Tu sauveras les hommes et le bétail, Seigneur. Comme tu as multiplié ta miséricorde, ô Dieu. Les fils des hommes retrouveront l'espérance sous la protection de ses ailes. Ils s'enivreront de l'abondance des biens de ta maison, et tu les abreuveras au torrent de tes délices. Car auprès de toi est la source de vie, et en ta lumière nous verrons la lumière. Étends ta miséricorde sur ceux qui te connaissent, et ta justice sur ceux qui ont le cœur droit. Que le pied de l'orgueil ne m'atteigne pas, et que la main du pécheur ne m'ébranle pas. C'est là qu'ils sont tombés tous ceux qui commettent l'iniquité. Ils ont été jetés dehors, et ils n'ont pu rester debout. Psaume 36. Bienheureux les doux, de David. Ne sois pas jaloux des méchants, n'envie pas ceux qui commettent l'iniquité, car ils sécheront bientôt comme le foin, et comme la verdure des plantes, ils seront vite flétris. Mets ton espérance dans le Seigneur, et agis avec bonté. Habite la terre et tu seras nourri de ses richesses.
Mets tes délices dans le Seigneur, et il t'accordera les demandes de ton cœur. Révèle ta voix au Seigneur, espère en lui et il agira. Il fera éclater ta justice comme la lumière, et ton droit comme le plein midi. Soumets-toi au Seigneur et prie-le. Ne sois pas jaloux de celui qui réussit dans sa voie, de l'homme qui transgresse la loi. Apaise ta colère et laisse là ton indignation, que l'envie ne te porte pas faire le mal. Car ceux qui font le mal seront exterminés, mais ceux qui attendent le Seigneur auront la terre en héritage. Encore un peu, et le pécheur ne sera plus. Tu chercheras sa place, et tu ne la trouveras plus. Mais les doux auront la terre en héritage, et ils goûteront avec délice une immense paix. Le pécheur guette le juste, il grince des dents contre lui. Mais le Seigneur s'en rit car il voit venir son jour. Les pécheurs ont tiré l'épée, ils ont bandé leur arc, pour abattre le pauvre et l'indigent, pour égorger ceux qui ont le cœur droit. Que leur épée leur entre dans le cœur, et que leur arc soit brisé. Pour le juste, mieux vaut le peu qu'il possède que toutes les richesses des pécheurs. Car les bras des pécheurs seront brisés, mais le Seigneur fortifiera les justes. Le Seigneur connaît les jours des hommes, sans reproche et leur héritage sera éternel. Ils ne seront pas confondus au temps du malheur, et au jour de la famine ils seront rassasiés. Mais les pécheurs périront, et les ennemis du Seigneur, au fait de leur gloire, s'évanouiront comme la fumée, sans laisser de traces. Le pécheur emprunte et ne rend pas, mais le juste est compatissant et donne. Ceux qui bénissent le Seigneur auront la terre en héritage, mais ceux qui le maudissent seront exterminés. Le Seigneur guide les pas de l'homme, et il se réjouit grandement de sa conduite. S'il tombe, il ne sera pas brisé, car le Seigneur soutient de sa main. J'ai été jeune puis j'ai vieilli, et jamais je n'ai vu le juste abandonné, ni sa descendance mendier son pain. Tout le jour le juste est compatissant et prête, et sa descendance sera en bénédiction. Détourne-toi du mal et fais le bien, et tu auras une demeure pour les siècles des siècles. Car le Seigneur aime la justice, et il n'abandonnera pas ses saints. Éternellement ils seront à l'abri. Les pécheurs seront châtiés, et la descendance des impies sera exterminée. Mais les justes obtiendront la terre en héritage, ils auront une demeure pour les siècles des siècles. La bouche du juste médite la sagesse, et sa langue redit ce qui est juste. La loi de Dieu est dans son cœur, ses pas ne trébucheront pas. Le pécheur épie le juste et cherche à le faire mourir. Mais le Seigneur ne l'abandonnera pas entre ses mains, lui ne le condamnera pas quand on le jugera. Attends le Seigneur et veille à suivre sa voie. Il t'élèvera jusqu'à posséder la terre en héritage, tu verras les pécheurs exterminés. J'ai vu l'impie triomphant, il s'élevait comme les cèdres du Liban. Quand je suis repassé, voici qu'il n'était plus. Je l'ai cherché, et on ne trouvait plus sa place. Garde l'innocence et observe la rectitude, car il y a une postérité pour l'homme de paix. Mais les transgresseurs seront exterminés tous ensemble. La postérité des impies sera anéantie. Le salut des justes vient du Seigneur, il est leur protecteur au temps de la tribulation. Le Seigneur leur portera secours et il les délivrera. Il les arrachera aux pécheurs, il les sauvera car ils ont mis en lui leur espérance. Psaume 37. Supplication du pécheur repentant. Psaume de David, pour le mémorial, au sujet du sabbat. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ton irritation, car tes flèches m'ont percé, et tu as appesanti sur moi ta main. Il n'y a plus rien de sain dans ma chair à cause de ta colère. Il n'y a plus de paix dans mes os à cause de mes péchés. Car mes iniquités me dépassent la tête, comme un fardeau pesant elles pèsent sur moi. Mes plaies sont devenues puanteur et pourriture à cause de ma folie. Je suis dans la misère, courbé à jamais. Tout le jour en deuil je chemine. Mes reins sont accablés de moqueries, il n'y a plus rien de sain en ma chair. Je suis affligé et humilié outre mesure. Je rugis à cause des sanglots de mon cœur. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et mon gémissement ne t'est point caché. Mon cœur est troublé, ma force m'abandonne, et la lumière même de mes yeux m'a quitté.
Mes amis et mes compagnons se sont approchés et dressés contre moi, et mes proches se tiennent loin de moi. Ils sont pleins de violence, ceux qui cherchent mon âme, ceux qui cherchent mon malheur ont le mensonge à la bouche. Tout le jour ils méditent des fourberies. Mais je suis comme un sourd, je n'entends pas, comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Je suis pareil à un homme qui n'entend rien, et qui n'a pas de réplique en sa bouche. Car c'est en toi, Seigneur, que j'ai mis mon espérance. C'est toi qui m'exauceras, Seigneur mon Dieu. J'ai dit, que mes ennemis ne se réjouissent pas mon sujet, et quand mes pieds chancellent, ils parlent avec insolence contre moi. Me voici prêt à recevoir les coups, et ma souffrance est sans cesse devant moi. Mon iniquité, je la confesse, et je suis en souci à cause de mon péché. Cependant, mes ennemis sont vivants, ils sont devenus plus forts que moi. Ils se sont multipliés ceux qui me haïssent sans cause. Ceux qui me rendent le mal pour le bien, me déchirent parce que je cherche à faire le bien. Ne m'abandonne pas, Seigneur mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Sois attentif à me secourir, Seigneur de mon salut. Psaume 38. Le Christ, seule espérance de l'homme en sa fragilité. Pour la fin, Aïditum, cantique de David. J'ai dit, je garderai mes voix afin de ne pas pécher par ma langue. J'ai placé une garde à ma bouche, tant que le pécheur se tenait devant moi. Je me suis tu, je me suis humilié. Je n'ai point parlé même de choses bonnes, mais ma souffrance s'est ravivée. Mon cœur est devenu brûlant au-dedans de moi, et dans ma méditation un feu s'est embrasé. La parole est venue sur ma langue. Fais-moi savoir, Seigneur, le terme de ma vie, et quel est le nombre de mes jours, afin que je sache ce qui me reste. Vois de la largeur du main, tu fis mes jours, et mon être est un néant devant toi. Oui, tout est vanité, tout homme vivant. Certes, l'homme passe comme une image, mais c'est en vain qu'il agite. Il accumule les richesses, et il ne sait pour qui il les amasse. Et maintenant, sur qui puis-je compter? N'est-ce point sur le Seigneur? Mon être repose sur toi. De toutes mes iniquités délivre-moi, tu as fait de moi la risée de la sensée. Je me suis tu, je n'ai pas ouvert la bouche, car c'est toi qui agissais. Détourne de moi tes coups, sous la force de ta main je succombe. En reprenant l'homme pour son péché, tu l'éduques, et tu fais que son âme se dessèche comme l'araignée. Oui, c'est en vain que tout homme s'agite. Exauce ma prière et ma supplication, Seigneur. Prête l'oreille à mes larmes. Ne garde pas le silence, car je suis un étranger chez toi, un pèlerin ainsi que tous mes pères. Épargne-moi, afin que je trouve le lieu du rafraîchissement, avant que je n'en m'en aille et ne sois plus. Psaume 39. Oblation du Christ à son Père. Pour la fin, psaume de David. J'ai attendu ardemment le Seigneur, et il m'a prêté attention. Il a exaucé ma supplication. Il m'a tiré de la fosse du malheur et de la vase du bourbier. Il a dressé mes pieds sur le roc, et il a guidé mes pas. En ma bouche, il a mis un cantique nouveau, un hymne à notre Dieu. Beaucoup le verront et seront saisis de crainte, et ils mettront leur espérance dans le Seigneur. Bienheureux l'homme dont le nom du Seigneur est l'espérance, et qui n'a pas tourné son regard vers les vanités et vers ce qui est égare et déçoit. Nombreuses sont les merveilles que tu as faites, Seigneur mon Dieu. En tes desseins, nul est semblable à toi. Je les ai annoncés, je les redis, il en est trop pour les dénombrer. Tu n'as voulu ni sacrifice ni oblation, mais tu m'as façonné un corps. Tu n'as demandé ni holocauste ni sacrifice pour le péché. Alors j'ai dit, me voici, je viens. C'est de moi qu'il est écrit en tête du livre. J'ai voulu accomplir ta volonté, ô mon Dieu, et ta loi est au milieu de mon cœur. J'ai annoncé ta justice dans la grande église. Vois, je ne ferme pas les lèvres, Seigneur, tu le sais. Je n'ai pas caché ta justice dans mon cœur, j'ai dit ta vérité et ton salut. Je n'ai pas caché ta miséricorde et ta vérité devant la multitude rassemblée. Toi, Seigneur, n'éloigne pas de moi ta compassion. Que ta miséricorde et ta fidélité sans cesse me secourent. Car des maux m'environnent que je ne puis dénombrer. Mes iniquités m'accablent et je ne puis en soutenir la vue. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête
et le cœur me manque. En ta bienveillance, Seigneur, délivre-moi. Seigneur, sois attentif à me secourir. Qu'ils soient couverts de honte et de confusion tous ensemble, ceux qui cherchent mon âme pour la ravir. Qu'ils retournent en arrière et soient couverts de honte, ceux qui me veulent du mal. Qu'ils soient soudain remplis de confusion, ceux qui me disent « Très bien, très bien ». Qu'ils exultent et se réjouissent en toi, tous ceux qui te cherchent, Seigneur. Et qu'ils disent sans cesse « Que le Seigneur soit magnifié », ceux qui aiment ton salut. Pour moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur prendra soin de moi. Tu es mon secours et mon protecteur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 40. Prière du Christ, chargé des péchés du monde, trahi et abandonné. Pour la fin, psaume de David. Bienheureux celui qui se soucie du pauvre et de l'indigent. Au jour du malheur, le Seigneur le délivrera. Le Seigneur le délivrera et lui donnera la vie. Il le rendra bienheureux sur la terre. Et il ne le livrera pas aux mains de ses ennemis. Le Seigneur lui portera secours sur son lit de douleur. Tu refais tout entière sa couche en sa maladie. Moi j'ai dit, Seigneur, aie pitié de moi. Guéris mon âme car j'ai péché contre toi. Mes ennemis parlent méchamment contre moi. Quand va-t-il mourir et quand périra son nom? Si l'un d'eux venait me voir, il parlait pour dire des choses vaines. Son cœur accumulait l'iniquité en lui-même. Quand il sortait, il reprenait les mêmes propos. Tous mes ennemis chuchotent contre moi. Ils forment contre moi de mauvais desseins. Ils tiennent contre moi de méchants propos. Mais celui qui s'est endormi ne pourra-t-il ressusciter? L'homme à qui j'avais donné ma paix, celui en qui je me fiais, qui partageait mon pain, a levé le talon contre moi. Mais toi, Seigneur, aie pitié de moi, et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'ils méritent. À cela j'ai connu que tu m'as aimé, que l'ennemi ne s'est pas réjoui à mon sujet. À cause de mon innocence tu m'as secouru, et tu m'as établi devant ta face pour l'éternité. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, depuis toujours et dans les siècles. Qu'il en soit ainsi, qu'il en soit ainsi. Psaume 41. Désir du baptême et nostalgie de la demeure de Dieu. Pour la fin, psaume de sagesse des fils de Corée. Comme le cerf languit après les eaux vives, ainsi mon âme te désire, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu fort, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes ont été mon pain jour et nuit, tandis qu'on me disait chaque jour, où est-il ton Dieu? Alors je me suis souvenu, et en moi-même j'ai laissé mon âme se répandre. Oui, j'irai vers le lieu du tabernacle, admirable jusqu'à la maison de Dieu, parmi les chants d'allégresse et d'action de grâce dans une rumeur de fête. Pourquoi es-tu triste, ô mon âme, et pourquoi me troubles-tu? Espère en Dieu, car je le confesserai encore. Il est le salut de ma face, et mon Dieu. En moi mon âme est troublée, aussi je me souviendrai de toi, depuis la terre du Jourdain et de l'Hermon, depuis l'humble montagne. L'abîme appelle l'abîme, quand grondent tes cataractes. Tes vagues et tes flots ont tous passé sur moi. Le jour, le Seigneur m'envoie sa miséricorde, et la nuit s'élève en moi un cantique, une prière au Dieu de ma vie. Je dis à mon Dieu, tu es mon soutien, pourquoi m'as-tu oublié, et pourquoi m'en vais-je attrister tandis que l'ennemi m'opprime? Tandis qu'on me brise les os, mes ennemis me raillent à la longueur de journée. Ils me disent, où est-il ton Dieu? Pourquoi es-tu triste, ô mon âme, et pourquoi me troubles-tu? Espère en Dieu, car je le confesserai encore. Il est le salut de ma face et mon Dieu. Psaume 42. Désir de la lumière sans déclin et nostalgie du sanctuaire. Pour la fin, psaume de David. Rends-moi justice, ô Dieu, et défends ma cause, contre une nation qui n'est pas sainte. De l'homme injuste et trompeur, délivre-moi. Car tu es mon appui, ô Dieu, pourquoi m'as-tu rejeté? Pourquoi m'en vais-je attrister tandis que l'ennemi m'opprime? Envoie ta lumière et ta vérité. Elles me guideront et me conduiront vers ta sainte montagne et vers tes tabernacles. Et je m'avancerai jusqu'à l'autel de Dieu, vers le Dieu qui réjouit ma jeunesse. Je te confesserai sur la cithare, Dieu mon Dieu. Pourquoi es-tu triste, ô mon âme, et pourquoi me troubles-tu? Espère en Dieu que je le confesserai encore. Il est le salut de ma face et mon Dieu. Psaume 43.
Supplication de l'Église persécutée. Pour la fin, psaume de sagesse des fils de Corée. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, et nos pères nous ont raconté l'œuvre que tu fis de leur temps, au jour d'autrefois. Ta main détruisit des nations, tu plantas nos pères. Tu as frappé les peuples et tu les as chassés. Car ce ne fut point par leur épée qu'ils prirent possession de la terre, et ce ne fut point leur bras qui les sauva. Mais ce furent ta droite et ton bras, et la lumière de ta face, car tu leur montras ta bienveillance. Tu es mon roi et mon Dieu, c'est toi qui décidais le salut de Jacob. Par toi nous renversions nos ennemis, et par ton nom nous anéantissions nos agresseurs. Car ce n'est pas en mon arc qu'était ma confiance, et ce n'est pas mon épée qui me sauvait. Mais c'est toi qui nous as sauvés de ceux qui nous opprimaient, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssaient. En Dieu nous mettons notre fierté tout le jour, et nous confesserons éternellement ton nom. Et maintenant tu nous rejettes, tu nous couvres de honte et tu ne sors plus avec nos armées, ô Dieu. Tu nous as fait tourner le dos devant nos ennemis, et ceux qui nous haïssent nous mettent au pillage. Tu nous as livrés comme des brebis de boucherie, et tu nous as dispersés parmi les nations. Tu as vendu ton peuple à vil prix, il n'y a plus de foule à nos fêtes. Tu as fait de nous l'opprobre de nos voisins, l'amusement et la risée de notre entourage. Tu nous as rendu la fable des nations. On en hoche la tête parmi les peuples. Tous les jours mon déshonneur est devant moi, et la honte couvre mon visage. Sous les clameurs de ceux qui m'insultent et m'outragent, sous les yeux de l'ennemi et du persécuteur. Tout cela est venu sans que nous t'ayons oublié et sans que nous ayons trahi ton alliance. Nous n'avons pas détourné de toi nos cœurs, et tu as écarté nos pas de ta voie. Tu nous as humiliés dans un lieu de souffrance, et l'ombre de la mort nous a recouverts. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu, et levé nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne nous aurait-il pas demandé compte, lui qui sait les secrets du cœur? À cause de toi, nous sommes mis à mort tout le long du jour, on nous traite comme des brebis de boucherie. Éveille-toi, pourquoi dors-tu, Seigneur? Lève-toi et ne nous rejette pas pour toujours. Pourquoi détournes ta face? Pourquoi oublies-tu notre misère et notre tribulation? Car notre âme est humiliée dans la poussière, notre ventre est collé à la terre. Lève-toi, Seigneur, viens à notre aide, et rachète-nous à cause de ton nom. Psaume 44. Chant nuptial du Christ et de son Église. Pour la fin, pour ceux qui seront changés, des fils de Corée. Psaume de sagesse, cantique sur le bien-aimé. Mon cœur a fait jaillir une parole excellente. Je dis mes œuvres au roi, ma langue est le roseau d'un scribe à l'écriture rapide. Tu es le plus beau des enfants des hommes, la grâce est répandue sur tes lèvres. Aussi Dieu t'a béni pour l'éternité. Ceins ton épée à ton côté, puissant dans ta splendeur et ta beauté. Va, marche en vainqueur et règne pour la vérité, la mansuétude et la justice, et ta droite te guidera vers des actions d'éclat. Tes flèches sont aiguës, puissants les peuples tombent sous tes pieds. Elles percent le cœur des ennemis du roi. Ton trône, ô Dieu, est un trône éternel. C'est un sceptre de droiture que le sceptre de ton règne. Tu as aimé la justice et haï l'iniquité. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile d'allégresse, de préférence à tes compagnons. Le myrrhe, l'aloe et la cannelle embaument tes vêtements et tes palais d'ivoire. Là des filles de rois te réjouissent et t'honorent. À ta droite se tient la reine, en vêtements tissés d'or parés de couleurs variées. Écoute, ma fille, regarde et incline l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Alors le roi désirera ta beauté, car il est ton Seigneur, à lui convient l'adoration. Les filles de Tyr l'adoreront avec des présents. Les plus riches du peuple imploreront ta face. Toute la gloire de la fille du roi est au-dedans. Elle est ornée de franges d'or, parée de couleurs variées. À sa suite, des vierges sont amenées au roi. Ses compagnes lui sont présentées. Elles sont introduites parmi la joie et l'allégresse. Elles entrent dans le temple du roi. À la place de tes pères te sont nés des fils. Tu les établiras princes sur toute la terre. Je me souviendrai de ton nom de génération en génération, et aussi les peuples te confesseront éternellement, et dans les siècles des siècles.
Psaume 45. Stabilité de l'Église Nouvelle-Jérusalem. Pour la fin, concernant les choses cachées. Pour les fils de Corée, psaume de David. Notre Dieu est refuge et force, notre secours dans les tribulations qui nous ont violemment assaillis. Aussi ne craindrons-nous pas si la terre est ébranlée, si les montagnes sont transportées au cœur des mers, si leurs eaux mugissent et se soulèvent, et si les montagnes sont ébranlées par la puissance de Dieu. Les cours impétueux d'un fleuve réjouissent la cité de Dieu. Le Très-Haut a sanctifié son tabernacle. Dieu est au milieu d'elle, elle ne peut chanceler. Dieu la secourt au matin dès le point du jour. Les nations s'agitaient, les royaumes chancelaient. Le Très-Haut a élevé la voix, la terre a vacillé. Le Seigneur des puissances est avec nous, le Dieu de Jacob est notre soutien. Venez et voyez les œuvres de Dieu, les prodiges qu'il accomplit sur la terre. Il mettra fin aux guerres jusqu'aux confins de la terre. L'arc il le rompra, la mure il la brisera. Il brûlera les boucliers dans le feu. Prenez du loisir et voyez que je suis Dieu. Je serai exalté parmi les nations, exalté sur la terre. Le Seigneur des puissances est avec nous. Il est notre soutien, le Dieu de Jacob. Psaume 46. L'ascension du Christ et le salut des nations. Pour la fin, psaume des fils de Corée. Toutes les nations battaient des mains, acclamaient Dieu avec des cris de joie, car le Seigneur le Très-Haut est redoutable, le grand roi sur toute la terre. Il nous a soumis les peuples, il a mis les nations sous nos pieds. Il nous a choisis pour son héritage, il a choisi la beauté de Jacob qu'il a aimé. Dieu est monté au milieu des acclamations, le Seigneur au son de la trompette. Chantez un psaume pour notre Dieu, chantez un psaume pour notre roi, chantez un psaume. Car Dieu est le roi de toute la terre, chantez un psaume avec intelligence. Dieu règne sur les nations, Dieu siège sur son trône de sainteté. Les chefs des peuples se sont unis au Dieu d'Abraham, car les puissants de la terre qui appartiennent à Dieu ont été grandement élevés. Psaume 47. Le Christ, force de l'Église, sa cité. Cantique des fils de Corée, pour le 2e jour de la semaine. Grand est le Seigneur et très digne de louange, dans la ville de notre Dieu, sur sa sainte montagne. Solides sont ses assises pour l'allégresse de toute la terre. Le mont Sion du côté de l'Aquilon est la cité du grand roi. Dieu se fait connaître dans ses citadelles quand il lui porte secours. Car voici que les rois de la terre s'étaient ligués, ils s'avançaient tous ensemble. Ils virent et furent frappés de stupeur. Le trouble les saisit, ils chancelèrent. Un tremblement les prit. Là ce fut comme les douleurs d'une femme qui enfante. Par un vent violent tu as brisé les vaisseaux de Tarsis. Ce que nous avions entendu raconter, nous l'avons vu. Dans la ville du Seigneur des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu l'a fondée pour l'éternité. Nous avons reçu ta miséricorde, ô Dieu, au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange va jusqu'aux extrémités de la terre. Ta droite est remplie de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse, que les filles de Juda soient dans l'allégresse à cause de tes jugements, Seigneur. Faites le tour de Sion, longez son enceinte, prenez la parole dans ses tours. Que vos cœurs considèrent sa force, dénombrez ses citadelles, afin de proclamer aux générations à venir que le Seigneur est notre Dieu pour les siècles des siècles. Il est notre pasteur pour l'éternité. Psaume 48. Vanité de la prospérité terrestre, le pécheur échange l'image de Dieu contre une image animale. Pour la fin, psaume des fils de Corée. Écoutez ceci toutes les nations, prêtez l'oreille tous les habitants de l'univers. Enfants de la terre et fils des hommes, riches et pauvres tous ensemble. Ma bouche va faire entendre la sagesse, et mon cœur médite de prudents avis. Je prête l'oreille à la sentence, je vais exposer mon énigme au son de la harpe. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur? Parce que l'iniquité m'a atteint au talon et m'environne. Ceux qui se confient en leur force et mettent leur gloire dans l'abondance de leurs biens, leur frère n'a pu les racheter.
Un homme les rachètera-t-il? Il n'offrira pas à Dieu d'expiation pour lui-même, et ne payera pas le prix du rachat de son âme. Et il peinera en ce siècle, et il vivra jamais, car il ne verra pas la corruption. Alors qu'il verra mourir les sages, tous ensemble périront fous et insensés, et ils laisseront leur richesse à des étrangers. Pour l'éternité, leurs tombeaux seront leur maison, leur demeure d'âge en âge, bien qu'ils aient donné leur nom à leur terre. Et l'homme, quand il était dans l'honneur, n'a pas compris, il s'est mis au rang des animaux sans raison, et il leur est devenu semblable. Leur propre voix sera pour eux occasion de chute, et après cela ils se complairont dans leurs discours. Comme des brebis, ils seront parqués aux enfers, la mort sera leur pasteur. Les hommes droits domineront sur eux au matin, ils verront s'effriter tout secours dans les enfers. Ils seront exilés de leur gloire. Mais Dieu rachètera mon âme de la griffe des enfers, quand il me prendra avec lui. Ne crains pas quand l'homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison. Car à sa mort il n'en peut rien emporter. Avec lui ne descendra pas sa gloire. Durant sa vie on comblait son âme de flatterie. Il te confessait quand tu lui accordais la prospérité. Il ira rejoindre la lignée de ses pères, éternellement il ne verra plus la lumière. Et l'homme, quand il était dans l'honneur, n'a pas compris. Il s'est mis au rang des animaux sans raison, et il leur est devenu semblable. Psaume 49. Les deux avènements du Christ et le sacrifice du Nouveau Testament. Psaume d'Asaph. Le Dieu des dieux, le Seigneur a parlé. Il a appelé la terre de l'Orient à l'Occident. De Sion resplendit l'éclat de sa beauté. Dieu viendra et se rendra visible. Notre Dieu, il ne gardera pas le silence. Devant lui un feu dévore, autour de lui se déchaîne la tempête. Il appellera les hauteurs du ciel et la terre pour juger son peuple. Rassemblez devant lui ses saints qui scellèrent son testament par les sacrifices. Et les cieux annoncera sa justice, car le juge, c'est Dieu. Écoute, mon peuple, et je te parlerai. Israël, et je témoignerai devant toi. Moi, Dieu, je suis ton Dieu. Je ne te reprendrai pas pour tes sacrifices, car tes holocaustes sont constamment devant moi. Je n'accepterai pas des taureaux de ta maison, ni des chevreaux de tes bercailles, car toutes les bêtes des forêts sont à moi. Le bétail des hauts pâturages et les bœufs. Je connais tous les oiseaux du ciel, et toute la beauté des champs est avec moi. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car l'univers est à moi, et sa plénitude. Vais-je manger la chair des taureaux? Le sang des boucs vais-je le boire? Immole pour Dieu un sacrifice de louange, et acquitte tes vœux envers le Très-Haut. Invoque-moi au jour de la tribulation, je te délivrerai et tu me rendras gloire. Mais aux pécheurs Dieu déclare, que viens-tu réciter mes commandements? Comment as-tu mon testament à la bouche? Toi qui détestes mes leçons et qui as rejeté mes paroles derrière toi. Si tu voyais un voleur, tu courrais le rejoindre et tu étais chez toi parmi les adultères. Ta bouche débordait de malice et ta langue affectionnait la tromperie. Tu t'asseyais pour médire de ton frère et tu cherchais à faire trébucher le fils de ta mère. Voilà ce que tu as fait, je me suis tu. Tu as eu l'impiété de penser que j'étais pareil à toi. Je te reprendrai et je placerai tes fautes devant toi. Comprenez tout cela, vous qui oubliez Dieu, de peur qu'il vous ravisse sans que personne ne puisse vous délivrer. C'est le sacrifice de louange qui me rend gloire. Tel est le chemin par lequel je montrerai à l'homme le salut de Dieu. Psaume 50. Supplication du pécheur repentant. Pour la fin, psaume de David. Quand Nathan le prophète vint le trouver, après qu'il eut péché avec Bethsabée, la femme d'Uri. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta grande miséricorde, et dans ton immense compassion, efface mon péché. Lave-moi de plus en plus de mon iniquité, et de mon péché purifie-moi. Car je connais mon iniquité, et mon péché est constamment devant moi. Contre toi seul j'ai péché, et je fais le mal sous tes yeux. Ainsi tu seras trouvé juste en tes paroles, et tu seras vainqueur quand on te jugera. Vois, dans l'iniquité j'ai été conçu, et dans les péchés ma mère m'a enfanté. Mais tu aimes la vérité, tu m'as révélé les mystères et les secrets de ta sagesse.
Tu m'aspergeras avec l'hysope, et je serai purifié. Tu me laveras, et je deviendrai plus blanc que la neige. Tu me feras entendre des paroles de joie et d'allégresse, et ils exulteront les os humiliés. Détourne ta face de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en ma poitrine un esprit droit. Ne me rejette pas loin de ta face, et ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et fortifie-moi par l'Esprit souverain. J'enseignerai tes voies aux pécheurs, et les impies reviendront vers toi. Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, et ma langue exultera pour ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche annoncera ta louange. Si tu avais voulu un sacrifice, je te l'aurais offert, mais tu ne prends aucun plaisir aux holocaustes. Le sacrifice qui convient à Dieu, c'est un esprit brisé. Un cœur broyé et humilié, Dieu ne le méprise point. Accorde tes bienfaits à Sion dans ta bienveillance, Seigneur, et que soient relevés les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, à l'oblation et aux holocaustes. Alors on offrira de jeunes taureaux sur ton autel.